Alaba, Señor, tu nación, tu pueblo canta su gloria. Semana 2 com Jesus. Nos participan con Lucas 11, versículo 1-4. Señor, si ya nos reza manera Juan hacía su discípula. Jesús avisanan. Ora vos otra reza, dice. Tata, bon nombre sea santificado. Laga bo reino vini. Tur dia, dona-nos nos pan de cada dia e perdona-nos nos pecados. Pa sombra nos ta perdona tur rende qua falta conosco. E no laga nos cai den tentação.